Lo kenapa pada akhirnya milihnya ke dunia mancing Bang? Emang dari dulu udah hobi atau? Kalau ditanya hobi, saya hobinya awal tuh burung sama ayam. Oke. Bapak-bapak banget ya. Bapak-bapak. Ya kan umurnya Laki-laki banget deh lebih tepatnya. Bukan bilang bapak-bapak. Burung apa aja, mau merpati, burung Lovebird. kicau. Iya. Lomba-lomba burung nggak? Lomba. Oh, bapak-bapak banget. Ya, laki-laki banget. Bapak. Gak mau digabung. Bukan cuma bapak doang lah, itu laki-laki semua. Kalau laki-laki muda mah main bola. Main bola juga dulu dia main bola juga. Jadi bolanya.